Allah için tutulmuş oruca mukabil olarak, karşılık olarak, sevap olarak Allah Teala o kişiyi 70 yıl cehennem azabından uzaklaştırır. Fî sebilillah geçiyor. Sırf Allah için tutmak mesele. Riyadan uzak olmalı, gösterişten uzak olmalı. İşte bugün günümüzde çıkan modalar yok, zayıflamak için oruç, sağlık için oruç, bunun gibi şeylerin hepsinden uzak, sadece Allah için aç kalmak, susuz kalmak, af buyurun cimadan geri durarak bu şekilde oruç tutmak gerekiyor. Bunlar yetmiyor. Bunlar zaten illa yapılması gereken şeyler. Bununla beraber vesaire Allah Teala'nın bizzat haram kılmış olduğu işte zina etmektir, harama bakmaktır, hırsızlık yapmaktır, içki içmektir vesaire günahlardan da geri durarak oruç tutulduğu zaman da işte Allah yolunda oruç tutulmuş oluyor. Kim Allah yolunda bir gün oruç tutarsa Allah Teala o kişiyi cehennem azabından 70 yıl uzaklaştırır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kainatı sultan. Yine an Ebi Hureyre radıyallahu teala an kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu rivayet ediyor sahabe-i kiram Efendimiz. Men eftara yevmen min Ramazan min gayri ruhsatin ve la maradin lem yakdi anhu savmut dehri kullihi ve in sâmehu. Her kim yolculuk gibi bir ruhsat ve hastalık bulunmaksızın, yani yolculuğa çıkmamışsın. Yolculuktan kasıt tabi burada seferilik. Yani bulunduğun memleketten işte alimlerin buyurmuş olduğu mesafe 3 günlük mesafe işte. Bu takriben şu anda hesaplanan duruma göre 90 kilometre yapıyor. Bulunduğunuz yerin il sınırından gideceğiniz yerin sınırına kadar 90 kilometreyi aşıyorsa, yani uzun bir yolculuk yapılacaksa eğer ne oluyor? Kişi seferi olmuş oluyor. Böyle diyorum ama inşallah yanlış anlaşılmıyordur seferlik meselesi. 90 kilometreyi aşıldığı zaman da yürüyerek de gidilse, arabayla da gidilse, uçakla da gidilse artık kişi seferi olmuş olur. Yani gidilen yolun mesafesi, yani uçakla Arabistan'a gidiyoruz, 2-3 saatte gidiyoruz. Hiçbir zorluk yok. Önemli değil. Buradaki illet, buradaki mesele Peygamber Efendimiz buyurmuş olduğu 3 gün işte geceli gündüzlü, ona göre işte yolculuk yapıldığı zaman da tabii dinlenerek yolculuk yapılması lazım. Gündüzleri gidilmesi lazım. Takriben bu hesaplandığı zaman da 90 kilometrelik bir yol yapmış oluyor. Bu yolu aşarak giden kişi başka bir memlekete çıkacak. İstanbul'un şimdi bir ucuna gittiğiniz zaman da 90 kilometre olan yerler var ama bu sefer değil. Niye? Şehir içinde. Evler kesilmiş olacak diyelim. İnşallah başka bir zaman veya siz kendiniz bakmak isterseniz seferlik meselesi uzun. Buraya girmeyelim. Her kim yolculuk veya bir hastalık var, bunun gibi bir sebeplerden dolayı böyle bir ruhsat ve hastalık bulunmaksızın, yani orucunu tutamayacak kadar bir hastalığı da yok, böyle bir engeli yok, Ramazan'dan bir günün orucunu yerse, yani Ramazan orucunu tutmamasına hiçbir engel yokken adam çıkmış orucunu yemiş, oruç tutabileceği halde, ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ya, Amin Resulü okuyoruz, Estağfirullah. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah Teala hiç kimseye çekebileceğinden fazlasını teklif etmez, yani yüklemez. Demek ki bir adam hastalığı yoksa, hakiki manada, ufacık böyle bir grip falan değil. Hakiki manada orucuna engel olacak kadar bir hastalığı yoksa, bir engel durumu yoksa bu kişi oruç tutması gerekir. Tutmadıysa ya ne olacak? Bütün bir ömür oruç tutsa da yine onun yerini tutamaz. O orucu ödemiş olamaz buyuruyor kainatın sultanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O zaman şu sokaklarımızda, evlerimizde olur ya, oruç tutmayan gördüğümüzde lütfen onları anlatalım. Kainatın sultanı beyan etmiş olduğu bu hadis-i şerifleri anlatalım da inşallah onlar da tutsunlar, onlar da nasipdar olsunlar. Tabi yine her zaman söylemeye çalışıyoruz. Biz de tuttuklarımızı kendimizden bilmeyelim. Allah Teala bizim içimizdeki sevgiyi alsa biz daha aynı hale geliriz. Biz de tutmayız. Daha önce eğer bir hata etmişsek, cahillik edip de şeytan uyup da oruç tutmadığımız, bile bile namaz kılmadığımız olduysa eğer vesaire günahlar işlemiş olduysak eğer, dünyadayken hala nefes alıp veriyorken gözümüzden perde kalkmadığı müddetçe her şeyin tevbesi var. Gelin bugün tevbe edelim. Tevbe etmek sadece estağfurullah demekle, sadece özür dilerim demekle olmaz. Kullara bile olmaz bu.
Kula karşı bir kusur işlediğinde kula bile sadece özür dilemek yetmez. O saatten sonra ona güzel davranman gerekir ve aynı suçu bir daha ona işlememen gerekir. Niye? Yoksa o bile defol git der sana. O zaman yerleri ve gökleri yaratan Allah Teala'ya karşı bu hiç olmaz. Ona karşı bir edepsizlik yaptığımızda, işte bu oruç olur, namaz olur vesaire, günahları Allah muhafaza dalmakla olur. Bunlardan bir tanesini eğer geçmişte yapmışsak veya şu anda hala yapıyorsak, gelelim şu anda Allah Teala'nın bize vermiş olduğu aklı kullanarak bu hatamızdan dönelim, vazgeçelim de ciddi manada pişman olalım. Allah Teala'dan özür dileyip o hataya artık bulaşmayalım. İnşallah Allah Teala bizleri affedecektir. Allah Teala Erhamur Rahimindir. Rahmet edenlerin en çok rahmet edenidir. Daha Türkçe, acıyanların en çok acıyanıdır. Bir anne, bir baba, çoluğuna, çocuğuna, akrabalarına ne kadar çok acıyorsa Allah Teala bundan çok daha fazla acıyanır. Düşünürsene bir çocuk ne bileyim bir yere düşse oturdu ağlıyor. Ne bileyim ya da bir yeri yandı diyelim. Anne, baba o çocuk için ne kadar üzülüyor değil mi? Allah Teala bundan çok daha fazla acır kuluna. İster ki kulu cennete gitsin. İster ki kendisine itaat etmekle beraber, Rabbimize itaat etmekle beraber kurtuluş yoluna erelim. Bunun için önümüze bir sürü yollar koymuş. Bir sürü, kazanmak için o kadar çok yol var ki önümüzde. İstanbul'a gitmek için yol az. Bayram zamanlarında çıktığın zaman da ta Sapanca'dan, buralardan Sakarya'dan trafik oluyor. Gidemiyorsun İstanbul'a bir türlü. Niye? Yol az. Allah-u Teala rızasını kazanmaya giden o kadar çok yol var ki trafiğin tıkanmasına ihtimal yok. Ama bizim gözümüz hakiki manada açılmadığı için, kör olduğumuz için maalesef yollar hep tıkalı gibi geliyor bize. Allah inşallah gözümüzü açsın da bundan sonra günahları bizleri bulaştırmasın. Bir oruç gelmiş, oruç. Ramazan-ı Şerif bir fırsat. Günahlardan arınmak için, temizlenmek için bir fırsat olarak Allah Teala bize ömür vermiş de bir sene daha bizi Ramazan-ı Şerif'e erdirmiş. Bir sene daha bize teravih kılma fırsatını vermiş. Biz şimdi bu teravihi yat aşağı, yat, kalk ayağa, hızlı hızlı böyle hadi bitsin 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 der gibi sanki sonra okumuyoruz da bitsin bitsin ayet-i kerimelerini okuyoruz. Böyle olmaması gerekir. Oruç tutarken şu ezan okunsa da bir kurtulsak artık, şu Ramazan-ı Şerif geçse de artık rahat rahat yesek, yok. Ramazan-ı Şerif bizim için çok büyük bir fırsattır. Allah Teala sene içinde bize bir sürü mübarek gecelerden oluşan, günlerden oluşan, saatlerden oluşan sürekli bize fırsatlar çıkartıyor. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Cuma gününde öyle bir saat vardır ki kim o saatte dua ederse kabul olur. Her hafta Allah Teala bize fırsat veriyor. Sonra işte Recep-i Şerif geliyor, Şaban-ı Şerif geliyor, diğer mukaddes günler var. Bunlar hep mesela bir günlük, bir anlık. Ama Ramazan-ı Şerif 30 gün boyunca, 30 gün boyunca, hatta halk arasında çok anlatılır. Ne deniliyor? Bir zat vardı, sürekli içki içer, sürekli zina eder, sürekli günahlara batardı. 9 ay, 3 ay geldi mi, 3 aylar geldi mi hepsinden elini eteğini çeker, güzel kulluk yapmaya başlar, adam gibi kulluk yapmaya başlardı. Allah Teala bunun hürmetini, o kulluğunu 3 aylara tazim etti diye, Ramazan-ı Şerif'e tazim etti diye, bu günlerde gerçek manada tevbe etti de ibadeti yapıştı diye bu kulların affedildiği beyan ediliyor. Bakın Musa Aleyhisselam'ın taklidini yapan Firavun'un o yanındaki işte onu güldürmeye çalışan kişi sürekli Musa Aleyhisselam'ı dalga geçmek amacıyla Firavun'u güldürmek için peygamberle, koskoca peygamberle dalga geçmek için onun yaptıklarını taklit ediyor. Bundan dolayı kendisine iman nasip olduğu rivayet ediliyor. Niye? Çünkü kim hakiki manada bir alimi taklit ederse, men kallede alime, her kim bir alimi taklit ederse, onu taklit ederse lakiyallâhe salimen, Allah Teala'ya salim olarak, bütün korkulardan emin olarak, kurtulmuş olarak kavuşur diye beyan ediliyor. O zaman önümüzde bir sürü alimler var. Başta alimlerin alimi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam var. Bu kadar alim varken, bu kadar ışık varken, bakın sanki karanlıkta kalmışız, gökte ay pas pas parlıyor. Bir tanecik ay olsa, deseler ki sana aya doğru koş, yolunu bulacaksın deseler, bir tanecik aya koşarız. Gökyüzünde Allah Teala bize rehber olsun diye, hidayet olsun, bize yol göstersin diye o kadar çok ışık koymuş ki, başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, sonra vesaire peygamberler, sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yolundan giden, onu sımsıkı takip etmiş olan alimler. O zaman biz bugün onlardan bir tanesine koşsak kurtuluşa ereceğimizi
güzel anlayalım da o tarafa doğru koşalım, inşallah kurtulacağız. İnşallah. Bugün çıkıp da lütfen inşallah başta tabii konuşan Allah Teala güzel ameller nasip etsin, bozulmaktan muhafaza etsin. Çıkıp da bozuk alimlerin peşinden gitmeyelim. Dinimizi güzel öğrenelim. Yemek yeme işini nasıl kendimiz yapıyoruz, başkasına bırakmıyoruz. Araba sürme işini nasıl kendimiz yapıyoruz, başkasına bırakmıyoruz. Ev alıp da çok güzel bir ev alıp da başkasına al sen otur benim yerime yaşa nasıl demiyoruz. O zaman dinimizi de hep başkalarından duyarak öğrenmeyelim. Kendimiz öğrenelim. Yani hep Arapça bilenler çıkıp da anlatmasınlar. Biz Arapçayı öğrenmişiz. Tabi eski Osmanlı zamanında yaşamış alimlere göre bizim öğrendiğimiz Arapça ne kadar Arapçadır onu da bilmiyoruz da bizim öğrendiğimiz Arapça onların yanında ancak elifba olur. Yani niye şu zamanda eksiğimiz nedir ki aynı seviyeye tekrar gelinmesin? Eksiğimiz maalesef şudur. Çocuğum polis olsun, hakim olsun, doktor olsun, 3 milyar, 5 milyar maaş alsın diye diploma peşinde koşmaktan yazında işte 1-2 ay oğlum sıkılmadan medreseye, Kur'an kursuna gidiyorsan git. Sıkıyorlarsa eğer sana hoca orada bağırırsa veya hiç sosyal aktivite denilen işte bir de o bela çıktı bugün. Yüzmeye götürecek misiniz? Tenis masası olacak mı bilmem ne. Eğer bunlar yoksa tamam oğlum oraya da gitme boş ver. Medrese de lazım değil, Kur'an kursu da lazım değil. O zaman şimdi hangi ayet-i kerimede geçiyor? Çocuğun doktor olursa, çocuğun liseyi bitirirse, çocuğun işte Anadolu Lisesi'ni bitirirse, çocuğun cennete gidecek diye hangi ayet-i kerimede geçiyor? Hiçbir yerde. Ama çocuk doktor olmasa, hakim olmasa, polis olmasa ama dinini güzel bilen birisi olsa cennete gideceği bir sürü ayet-i kerimelerde geçiyor. Şimdi bu sözümüz yanlış anlaşılacak. Hocam doktor, polis, hakim olmasın mı? Yok. Zaten o Kur'an okuduğunuz zaman da bakacaksınız ki doktor da yetiştirin diye emrediyor, polis de yetiştirin diye emrediyor, silah da yapın diye emrediyor. Ama o kitap hiçbir zaman namaz kılmayın, oruç tutmayın diye emretmiyor. Sadece doktor olun, sadece polis olun diye emretmiyor. Dinden uzak durun, silah yapın diye emretmiyor. Zaten böyle yaptığımız için, böyle yaparsak diyelim, moral bozmayalım elhamdülillah şu anda günümüzde Türkiye'miz her ne kadar önüne bir sürü prangalar vurulsa da yükseliştedir. Bu kadar hak etmediğimiz halde Allah Teala yükselişi nasip ediyor. İnşallah birazcık şöyle belimizi bir doğrultur da ayağa kalkarsak, Allah'ın dinini yaşamak konusunda şu tembel üzerimizden biraz atarsak, hepimiz olarak ama, sadece cami cemaati olarak değil, bütün Müslümanlar olarak inşallah birazcık şu tembelliği üzerimizden, hacısı, hocası, ne bileyim yaşlısı, genci, büyüğü, hepimiz olarak inşallah şu tembelliği üzerimizden biraz atar da dinimizi güzelce biraz öğrenir ve yaşarsak İnşallah Allah Teala çok daha fazlasını verecektir. Hak etmediğimiz halde herkes kendine bir baksın. İslam'ı ne kadar yaşıyorum diye herkes kendine dönüp aynaya bir baksın. Günlük yapılması gereken ne ameller var? Sene içinde yapılması gereken ne ameller var? Bir ömür içinde yapılması gereken ne ameller vardı? Ben şimdiye kadar ne kadarını yaptım diye bir bakalım. Sonra da Allah Teala bize vermiş olduğu nimetlere bakalım. Şimdi bir işte çalışıyoruz. Diyelim yevmiyene kadar 80 lira. Sabahtan akşama kadar çok çalışmışsın. Adam sana çıkartmış 20 lira vermiş. Ne dersin adama? Hak ettiğimi ver dersin. Şimdi o zaman yaptığımız amellere bakalım da acaba Allah Teala'nın verdiği nimetlerle bizim yaptığımız ameller uyuşuyor mu? Veya Allah Teala'nın verdiği nimete karşılıklı ne gerekir? Bir şükür gerekir. İsyan etmemekle beraber, ibadetleri güzel yapışmakla beraber bir şükür gerekir. Acaba biz bunları ne kadar yapıyoruz? Bir bakalım. Moral bozmak için demiyorum. İnşallah baktıktan sonra da eğer eksiğimiz varsa ki illa olduğunu hepimiz göreceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem baktığımız zaman zaten tamamen eksik içinde, eksiler içinde eksik olduğumuzu göreceğiz. İnşallah biz de birazcık gayret edelim de bari kendimizi düşünmüyorsak Suriye'de, Filistin'de, Irak'ta, Çin'in yapmış olduğu Doğu Türkistan'da işte vesaire dünyanın her neresinde, Arakan'da, Afrika'da her yerde Müslümana zulüm var. Her yerde. Fırsatını bulsalar şu anda Türkiye'de de yapacaklar. Güçleri yetmediği için bir şey yapamıyorlar. Allah Teala güçlerini de vermesin zaten. Bize güç kuvvet versin de onlara fırsat verecek işler yaptırmayalım, birbirimizi yemeyelim. Bugün bakıyorsunuz Doğu Türkistan'da bir adam sadece takke taktı diye zamanında 28 Şubat'larda bize demeyeceğim, büyüklerimize, bizi çünkü hiç öyle bir şey görmedik. Büyüklerimiz takke takmıyor diye alıp tutukladılar ya, cübbe giyiyor diye alıp tutukladılar. Şimdi bazen görüyoruz büyüklerimizde acayip bir cübbe var üzerinde. Cübbeye de benzemiyor, cekete de benzemiyor. İkisinin karşılığı bir şey. İsmail Ağa'da biz soruyorduk, amca niye böyle cübbe giyiyorsunuz diye. Evlat tam cübbe giydiğimiz zaman bizi tutukluyorlar. Onun için biz de biraz cekete benzetiyoruz diyorlar. Biraz kısa böyle, işte yakalı falan o şekilde anlatıyorlar. Sadece kafamda takke var diye Allah beni tutukladılar götürdüler diyor. Şimdi aynısını elhamdülillah bizim başımızdan bu bela def oldu ama
Günümüzde de çıplak kapalılık modası çıktı. Sadece baş kapalı. Gerisi hiç önemli değil. Şu anda aynısını Çin'de yapıyorlar. Adamın üzerinde sadece şalvar, cübbe, işte ne bileyim fistan, takke var diye adama yapmadıkları zulüm kalmıyor. Dükkanların hepsinde, gıda satılan dükkanların hepsinde içki satılmak zorunda, mecburi. Müslümanım ben satmıyorum diyemezsin, satmak zorundasın. Daha işte ne bileyim, gece sahur vaktinde zamanında nasıl büyüklerimiz biliyorlar. Ben bunu sadece okuduğum yerlerden rivayet ediyorum. Hiç böyle bir şey yaşamadım. Zamanında nasıl sahur vaktinde ezan gece evde ışık yaktığında soruşturma başlatıyorlardı. Evlere fişleme oluyordu. Polis geliyordu, o geliyordu, bu geliyordu. Niye gece kalktın diye. Aynısını şu anda Çin'de yapıyorlar. Gece yarısı evde ışık açmak yasak. Evde hiçbir karaltı ışıklandırma olmayacak gece sahur vaktinde. Sahur yapamazsın. Düşünün yani. Böyle sıkıntılar çekiliyor. Hiç olmazsa bu kardeşlerimizi düşünelim. Biz İslam'ı yaşarsak Allah Teala emin olun bize güç verecektir. Bu iş sadece tankla, tüfekle olmuyor. Çanakkale'de biz bunu bizzat gördük. Az olmamıza rağmen, onlar çok güçlü olmalarına rağmen imanımızla beraber, kuvvetli olan, dedelerimizin kuvvetli olan imanlarıyla beraber Allah Teala galibiyeti nasip etti. Daha eski savaşlara bakın. 1071'de Malazgirt'te, daha gerilerde, Hendek'te, Bedir'de, Uhud'da, orada, burada, bütün İslam ordularının savaşmış olduğu hepsinde baktığınız zaman çoğunda azız ama değil mi ki imanımız var. Sırtımızı, yani bir mecaz yapacak olursak, sırtımızı Allah'a dayamışız. Kuvvetimizi ondan alıyoruz, hep galip gelmişiz. İnşallah bugün de aynısını yaparsak, ibadetleri güzel yapışırsak, başta kendimizi kurtarmış olacağız, ahiretimizi kurtarmış olacağız. Bununla beraber de inşallah bu kardeşlerimizi de kurtarmış olacağız. Biz bir güç olamadığımızdan dolayı bugün bir Müslümanı köpek gibi sokak ortasında kesiyorlardı, hiç kimse hesabını soramıyor. Ama bugün bir tane Hristiyan, bir tane Yahudi öldüğü zaman da dünya ayağa kalkıyor. Niye? Çünkü her şey onların elinde. Medya onların elinde, silah onların elinde. Hiçbir şey yapamıyorsun. Allah Teala inşallah bizleri din yaşamakla beraber kuvvet nasip etsin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.